بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوشک و برای هێژا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئەم ê bi hevdû re xêrhatina Ustaz Reşad bikin. Seyda em tu xêr hatî. Rehma Xwedê li dê Reb Xwedê ji te razî be Seyda. Seyda em ê me dixwest îro em behsa Îslama Seydina û Hezretê Umer radiyallahu anhu bikin, qisseta û çîroka Îslama wî û di kîjan salê de bû misilman. Belê. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. رحمة خود الدي بابي وبسيدة خود خير ومظلم بك عمل موا قبول بك إن شاء الله. إن شاء الله. سيدة حضرت عمر تشكي قلكي مظلم مسلمان تيدن يعني من هابنارن بوقت يقوبو مسلمان هر تشت هات غيراندن لحياة مسلمانة تفداده. پشتی ئیسلامەوی چێ. پشتی ئیسلامەوی نا. حضرت عمر د ساڵە شەشا ji بعثەتا نبوەتا پێخەمبەر صلی الله علیه وسلم دبە مسلمان. ساڵە شەشا. ساڵە شەشا بێ. پشتی هاتنا پێخەمبەر پشتی بعثەتێ بشەش ساڵە دبە مسلمان. سەیدا بەری سەیدنا حەمزە بوو یا پشتی وی؟ ها. سێ ڕۆژ نابەیناوی و حەزرەتی حەمزە دانا. حەزرەت حەمزە بەری وی سێ ڕۆژ هات بە مسلمان. بەلێ. ها، بەری و سێ ڕۆژە حەزرەتی حەمزە ئەعلانا مسلمانیا خۆت کوت بە مسلمان. سەیدا مە تخواست دەستپێکەوی بەلێ. کەنگی وەکتی بە مسلمانتی یعنی تخواست ببن مسلمان تدي دو جار دو مرحله بير درباس بون. بله. مرحله اول جار اول تخواست بمسلمان. بله. وقت بمسلمانتي نقطي دليوي بس هين ما بو يعني دجمناي مسلمان مسلمان ما بو. بله. او تكرر من بيان. بله. يعني ام كارم بيجن باسلام حضرت عمر تدريجي بو. يعني سر دجاري هات جارا بيشي نبو مسلمان هي مشرك ما بو لكن كتبوا دليوي ده وقت بله. جي قرتبوش دليوينا. شو كد ليست؟ جار كي تيجو بيخمر صلى الله عليه وسلم لبا كعبي المشت. مشت. او جيت بكاش خور گهداری بکم لبا گوتي وتدي عرب زماني وا فصاحتا وانا گو قرآن دبهيستن. جي فهمت كر. جي فهمت كن زايبون اب نگوتني عاد نگوتني ولو طبيعي نگوتني بشرانه. حضرت عمر دبي كاز گهداری بکم بي چت خوينه. بيخمر صلى الله عليه وسلم سورة الواقعة تخوينه. الحاقة. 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 سورة الحاقة تخوينه. حضرت عمر قلكي بي تأثر دبي. قلكي قلكي. شخور دبي جد بي، وك جو قريش تقول. دبي والله قوتني شاعرانة. يعني أب زلام كي شاعرة، قوتني خوش دبي جب. بالتوفيق خدي سيدات زانة. يعني ولو تصادفا خدا سبحانه وتعالى دير جو شيء وقت جو كب قلبي بيب قوتني شاعرانة بيخبر صلى الله عليه وسلم دقي. آية القرآن بيجي. آية القرآن إنه بيجي. لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. وما هو بقول شاعر. وقت جو دبي شاعر وما هو بقول شاعر دقي وي وي آيتي. دبي دمك يزفر شاشم أف قوتني كهنانة. كذا كهن شنو؟ كهن أوي قلت بي أم غيبي زانن، أم فعلا بتكن، أم تشتي جو هي نبونه، أم زانن. تشتي خدا. معرفة غيبي يعني. بله. معرفة تشتي جو هي نبوي، أم زان بي وشو. أو دبي نخو أف قولي كهنانة. بالتوفيق خدي ديسا بيخمر صلى الله عليه وسلم دقي آيتا جو بحثا كهنات. ولا بقول كاهن قليل ولا ما بقول تذكرون. كاهن. وقتي قلت جي وينا، أبش دي سارة داويتي كرن أو قلبي خود بيجو آيات رد داويت بيجو أو زانن. مسلماتي بد كبد لي سيد. مسلماتي كبد لي ويده، أما هي سر دجمنات ياخد بينه. دجمنات. سر شركة خد بينه. سر هين كفر خد دجي بينه. مسلمانة. هين دجي مسلمانة، هين جي تعدايت جين مسلمانة، أما تشتكي كتي ناباويده. يعني جي خو قرتي. أو حركة عندي بشكل. أو حركة عندي جي خو قرتي ناباوينات. بلي. لا، مرحلة دوا شو هو؟ مرحلة دوا، دبي خلاص مطلقا ازرابا بيخمر صلى الله عليه وسلم زي محمد بكشم ومجير حد بن راجل شوري خوا درت كذا سؤال كل بيكال كويدا كيه ريب دشوري بيرا يدشي يكيد بينا نعيم بن عبد الله. نعيم بن عبد الله. دبيت هرك عمر. نعيم بن عبد الله مسلمان بس بيك. بلي مسلمان. تجيبه ويجي. ريب هرك مسلمان ما عمر. تجيبه. دبيت هرك عمر. دبيت هر محمد صلى الله عليه وسلم بكشم. مبهيستيه لخانيكي البا صفاي دوردنا دار بن أبي الأرقم دوردنا أزهر بكجم. دبي استشكي غريب تر بيجم اشترى. دبي بيج. دبي هر مالا خصافي بك. وهي أهلي تبون مسلمان. أهلي مكينة دبي قاعدة فاطمة وزابايت سعيد. سعيد بن زيد. سعيد بن زيد. أو بون مسلمان. إيه بلكي تجي تجديني خدر كتية. دبي وأهلي مالا تجا جدين در كتبم، صبوتو. جدين دي تدر كتبم أو جدين تدر كتنه. حضرت عمر نماز شب بابي خمر صلى الله عليه وسلم. بري خده مالا خوا خوا. مالا خوا خوا. تي وقتي قد جي ود دنكتي. Dengê go dixwînin tê. Dengê xwendin kê tê. A dengê xwendin kê wilo tu bêj dengek tê wana xelb xelbik tê dê. Li derî dixîne nas dikin go ev Hezretî Umer e. Kî li ba wana dixwîne? Xebab. Xebab ji war dixwîne. Wextê go Xebab dengî wî dike baz di xwe vedişêre. Ji tirsa xaniyê biçûç arê Hezretî Umer jê şeytan jê direviyan. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wextê wesfê wî did bê şer'a got tê de şeytan ne tê de. Îca insan çawa jê netirsiyan. Xebab xwe vedişêr xanîkî biçûçik mûnet mûnetê xwe dixistêne xwe dixord û xwe vedişêre evana dimînin. Dibe ew çi deng bû dibe ti deng tine dibe berê we tiştik dixwend. Dikin û nakin dibe demekî we dev ji dînê xwe berde we ketin dînkî dide. Zavê wî jêr dibêj dibe ma belkî heqî di dînkî dijî dihebe ne dînê te de be. Wilo dirûyê wî dibêje. Ev cara pêşî Seyda Goyek li gotina Hezretî Umer lê vedigerîne. Wextê ku zavayê wilo jêr bê lê dixîn û dixwe bin nigê xwe de. Dixwe bin nigê xwe de xwayî Fatîme tê ku zilamê xwe ji bin nigê wî derxîne, yekê li ser çavê wê dixîne xwîn ser çavê yê tê. Ew ji jêr dibêje. Ew jî Fatîme jî wê belkî heq dînê te yê te dibe. Dibê belkî yanî heq belkî heq ne dînê te tenê belkî dîn kî dijî heq tê de hebe. Wextê gor ser çavê dixîne ser çavê xwîn dike ji aciziya xwe ji qehra nava xwe re belkî eşeda xwe jî eşeda xwe tîne. Fatîme. El diroê wî dil Yani li pêş wî na eşeda xwe tîne. Yani vir de em kan vir de bisekin yani aqide û baweriya Xwedê Teala li cem wêna tirs nema dilê wê nema. Mutlaqan. Dilê wê nema pêş Umar ew şeytan jê tirsiyan eşeda xwe anî. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Mutlaqan. Seyda vir de Hezret Ömer çi kirdi? Hezretî Ömer dibê ka wê sahîfeyê ez bixwînim. Piştî gor xwe xwe dibîne û poşman dibû lo dibê dibê ka wê sahîfeyê ez bixwînim xwe wî dibê tu necis e. Yanî necaseta şirkê û kufirê bi te re ye. Ez nayim tu. Ez nayim tu bixwînim. Gerek tu bo ranejê dê. Ez bo ranejê dê. Radibe dirû xwe dişo Hezretî Ömer dirû xwe dişo sahîfeyê dixwîne tîne sura Taha tê de ye. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Xwîne dewam dikin. Inneni ena Allahu la ilahe illa ente. La ilahe illa ene fe'budni ve aqim salate li zikrî. Wextê ku digê vê ayetê seyda qelbê wî tam tijî îman dibe. Dibê îcazê herim cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Dûr de xebab derdikeve. Belê. Derdikeve xebab derdikeve kêfa wana gelkî tê. Xebab vekî dûr de sêda go go Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem daa kiribû. Daa ha bereket te ev anî bîra me cezakallahu xeyran. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê her dem ev dua dikir digo ya Rabbî tu Îslamê ezîz bike bi her du zilama. Her du gê Umer in. Amr ibn Hişam, Umer ibn el-Xattab. Yani ya Umar el-Xattab ya ya Ebu Cehel bin Hişam. Dedi ew ji navê Amr ibn Hişam. Amr ibn Hişam. Wextê ku dibim Silman Xebab jê dibe inşallah bereketa dua Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê bim. Seyda vir Seyda Ömer çi kir piştî ku ana te got bûyê bûyî mewqifê han Xwedê Teala inşallah îman xist dilî mişt îman bû. Di vir berê xwe da Pêxember Berê xwe da Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hîn şûrî pê re ye. Li mala ku lê dixwînin nas dike wê malê li derî dixîne di qelşê derî re lê dinarin yê ku dire wî dibîne û şûrê wî ji pê re ye. Go Ömer. A go Ömer. Tê dibe ya Resulullah wa ye Ömer hatiye. Hazreti Hazreti Hamza ban dike dibê derî jêr vekin. Heger bû bim Silman bera. Wek nebû Silman û hatibe kuştiniyê bi şûrê mî bikujin. Seyidna Hamza wilo A wilo mêr bûn yani. Çav wextê got bûn Müslüman di kufra xwe jî mêr bûn di Müslümatiya xwe jî mêr bûn. Ne got wala wek me em di di haşa di di darara xwe de mero mêr go mero di Müslüman mero ca feqîr dibû bê ew dib na ew di her wextî di mêr bûn. Wextê got derî vedikin jê re dibê wî derbas kin derbas kin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem cilê wî tev da wilo lê kom dike vê de qirka wî nadigire bê mane bi wext Gotibû Müslüman. Gotibû Müslüman. Hazreti Ömer dibê ez hatim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve eşhedü enneke Resulullah. Wextê got ê li hindir dengê tekbîrê dikim saet got Tekbîr kirin. Û dengê we bikî giya camiya Pêxember aleyhi selam. Hevîn inşallah Xwedê Teala îmana Seyyidina Ömer inşallah têx dilê me û dilê we û dilê misilmanan kişade inşallah. Temaşevanê ca inşallah em ê vir em ê vir di leqa xwe bisekinînin û inşallah dest pêka em ê em ê. Heleqa bê û xeleka bê inşallah me temam bikin. Seyda me kar tamam bikin. Xwedê ji we razî be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.